Story collection mu miyang tabiriba khwai punomapu kurumjari nungti numit khudingi phongba rasi phone mathang manaw naina khanganjabaga loinana laphoi sabana mataw karamna hachana kanaba pibege haibigi matangda article ama puduna miyamda paodam jari ahan mada ngasi tang taraga mari tha manga english ngani kuntaru sangkon sen numit kalengi kuntreni panba numit asigi rasi phone miyamda khanganjari ayiba danarbi naurem Mes Rasigi oina kaya laibak phaba oidri sen chatpa silam khangdaba yet padona tawba thengnagani adubu ninghan naganu apham matam laksilakde paklaba masu amadi maikai angaw masu loinana awang makai paklai Bishra Rasigi oina chingnaganu ngasisu daw ningthina laigani aphaba thabak ta tawgani hudong sabata oigani puning nungaina imung manung pukchen tinana laiminaba phangani Paknaba masu amadi maikai asangba angauba loinana mamang maikai paknai Methura Rasigi oina hanadi daw makha kharadi leiri singnaganu yamna laibak phabamak natrabasu mayai orap tawba numit oigani manglom sangsinba ngamgani paknaba masu amadi maikai hangama pan atia masu loinana mamang awang maikai paknai Krakra Rasigi oina kaya Pangda mamatam oidur leiri hiram khuding khongthang khungning section ba habasina hena phaba upaini anoba nambi thiru khinu pangnaba masu amadi maikai angangba amadi masiga naknaba masu sing noinana awang maikai pangnai singara sigi oina asok apandagi khara section biu hakchang nungai taba puning langtaknaba khara leigani tabu kana ba yaba nambisu adumak leiribani pangnaba masu amadi maikai di kori masu sana masu hangama pan masu noinana Mamang maikai paknai Kaina Rasigi oina hanadi khara hanthajarabasu adumak daw leiriba numitni aphaba kanabana hengani thabaki poram khangani session daba thawai dabdi tawbiganu paknaba masu amadi maikai asangma masu noinana mamang maikai paknai Tula Rasigi oina yamna laibak chumle matamni pangthok ningba aphaba thabak sing paktho hawrok ningthina mahi phangani nupa nupi chana sinana laiminegani Paknaba masu amadi maikai di atia masu loinana mamang maikai paknai Pirsik Rasigi oina ngasisu daw kaya leitabagum puning da phawgani adubu nomonini gi mamangda leikhiba phibam adumak natre tamna phagalakdarni Paknaba masu amadi maikai kangset masu loinana makha maikai paknai Dhanu Rasigi oina puning wabana henba kanadaba amang pata oiba matamni section na satpiu Kaya mangam sandrabasu hanagi thabakta adum mai onsinbiu anoba paibi khiganu pangnaba masu amadi maikai di hangama pan masu loinana mamang maikai paknai Makar Rasigi oina adumak kanaba numit oikhini sangsinba thabak mai pakani senthum pochai phangani hakchang nungaiba imung manung mattinaba oikhini pangnaba masu amadi maikai di amuba utmasu loinana makha makai paknai Kumba khundong chadaba kharadi adumak mayok nari adubu noma ninigi mamangda laikhiam mato adudi natre tamna sum phagalarani mai papgi lambi naksilakle pangnaba masu amadi maikai di higong masu noinana awang amasung maning maikai paknai Mina Rasigi oina aphaba matam leiri kanaba laibak phabana yenkhini tawbutobu henjin asa tawrubudi kanaroi khusaw tharunu kalam badaw taptharakle Pangnaba masu amadi maikai di sanglap tawba masu sing noinana maning maikai paknai Bijariba masu sing asi isa da set in bada natraga roman oina sizinabda kanaba phangbigani Ani subada laphoi sabana mataw karamna hakchana kanaba pibage haibigi matangda ekoi khangminasi Miyamna khadi pamna chanariba uhi singi manungda laphoi su amani Kanara masan kaya marum yaurba laphoi ani khak charabadi sak chara ama sabgi sap manana kanaba phangi haina akhang ahi singna phongdok pa laikrabani masigi maruiba maramdi laphoida makhan kayagi nutrient vitamin fiber loinana sucrose amadi glucose ko manesak sugar yaubanani yengna masak phajaba hangama pan masugi masa nanba laphoi amunba saning loidaba kanabu layamgadage adubu mafam kayada napu masu Sanglaktuna khamjilapati masak thijalabadi lapoi adu patle sabada kanaroi khanduna langthoklei hiram asigi matangda akhang ai singna haribadi laphoigi masida napu masu sanglaktuna khamjilapui sang heli makai hakchana kanaba heli haibisini
laphoi amulmada tumor necrosis factor TNF ki sang wangna yawbana cancer laina ngakthokpa ngami hairi masigi mathakta immune system gi mapangan kangkhal maramna depression constipation thabak saba blood pressure wangba ulcer amadi e watpagi khudong saba koholi hairi akhang ahi sin hairi sahi supa phangliba amasung ihong hongba laphoi gi kanaba kaya marum lei laphu pambidi haurga la laphoi amadi laphu tharona singa punama loina kanai laphoi amakhak sabda kilori chamaga manga phangba ngamba maramna khudak tak sang tikhal halli magnesium amadi potassium marang kaini yawba laphoi sang laina charbadi masan pothan baga loina khongkhut sithaba amadi tumning ida masan sengkhalapagi awaba koholi potassium marang kaini yawba laphoi sabana blood pressure regulate tawba maramna heart attack amadi stroke tawonde chakhau da acid thorpagi sang hanthan bana maram ulcer amadi acidity gi khudong saba koholi fiber amadi pectin marang kaina yawba laphoi sabana khong hamba sang na heli amasung constipation awab koholi kanagumna khong ham thabadagi haksang soktarak batarabdi laphoi saba matamda haksang kangkhalali diarrhea tawa matamda haksang dagi mahi amasung electrolyte yamna mangkhiba maramna dehydration gi khudong sadam yamna mayongnari adubu laphoi saba tarbadi mangkhiba potassium gi saruk punamba khudakta phangba ngamba maramna haksang kangkhalai khong hamthaba thonglabdi mangkhiba potassium mengkhanabagi damtak laphoi sasin gadabani laphoi da yawba glucto oligosaccharide FOSC probiotics ki magun cheli masina intestine da apaba mahik ki masing hengalhanba maramna punungda nungsi kahande hangsang na calcium susun batu mateng pangba maramna sarugi mapang kalali sang laina laphoi sarabdi hangsangi ahenba mahi lokthokibda mateng pangbaga loinana kidini da nung lehende amasung hangsang manungi amotpa sing sengdoi kanagumna tumba yadabgi awa mayok narabadi sang laina laphoi saba kanagani laphoi da yawba triteptan na brain yorga serotonin da onthorei masina wakhan nungahanbaga loinana concentration gi level wakhalali laphoi sarabadi section hormone puthokpada mateng pangba nutrient sing phangba ngamanina pinunggi haksang mapang kakhalali haksangna serotonin puthopagi khan kahendan daba maramna yuman pulsi mare mahok tholi hairi matau asumna haksangna kanaraba magun kaya seli adubu yengmada taru tanan bala phoidagi macet khamteknaba apatba manba laphoina haksangda phaba heli laphoi da tongan ba kanaraba vitamin B6 vitamin A vitamin C vitamin E vitamin K calcium magnesium iron marang kaina yauri hairi article asi relevant source da malpham warga phongmani adu masina medical professional singi pautaki mahut sinaba honabadi natte hayeng amuk miyam gi rasi phonga loinana kanaraba paudam kaya puduna lakchage story collection mu miyang tabiri ba khwai punamapu amukka hana khurumjari